Tribun News. Saat ini saya sedang berada di lokasi kebakaran yang menghanguskan sebuah rumah di Dusun Mandi, Desa Bontomarannu, Kecamatan Galesung Selatan, Kabupaten Takalar. Inilah kondisi rumah tersebut yang hangus terbakar akibat, saat ini diduga akibat korsleting listrik. Tenro tong ri boko kodong di. Hah? Tenro tong ri boko di. Bali, timbali. Timbali, timbali, timbali. Timbali. Tanding, bali tanding. TV nya naung, TV naung. Lebih sira ngaseng tu punna barengi. Yes, yes, barang tahu. Rasa ni gumbang ni, gumbang kom. Maka tena nyana nganu, nganu. Tumbang sallang, anu, kalau tumbang. Oh, kami ini. Pernah tahu kami bambang. Iya, kata nama mana? Berarti nih, eri sereso mari boko nih, Lili. Hah? Eri sereso mari boko nih, kita batu. Banyak angin. Angin. Banyak angin, kita lari main jor. Iya, jadi dia langsung pak mau anu, kapan malah pernah main dong. Nonton di. Memang itu. Iya, anu, apa tuh, ya? Nah, memang tuh kita nyerang air pun. Kamu tadi. Kami ni lagi memang tambah itu. Boleh balik itu. Saja itu sebenarnya mari, mari. Kos lagi, kos lagi. Kos lagi. Kilometer ke kanre balla'na Ji Sarro. Ya, nakke numpang ngaseng timoro tau kau mandi. Iya. Akka tadi kuntu tu, kau tadi bunga, apa? Tidak perlu gua naga, tidak tahu kapten nih, apa nih, anak-anak. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.